mis amores, ¿cómo están? Bienvenidas un día más al canal. Yo espero que ustedes estén muy bien el día de hoy. Y sí, mucho tiempo sin subir video en este canal, mis amores. Y nada, mis amores, quiero contarles, quiero decirles que quiero intentar nuevamente subirles videos en este canal. Espero y no me dé problemas como me estuvo pasando hace un tiempo atrás, que pasó que a veces no quería entrar y me decía como que error al entrar en la cuenta. Entonces por esa razón me creé el otro canal antes de que no pudiera entrar a este canal. Entonces por esa razón más me estuve creando el nuevo canal, que por cierto se los voy a estar dejando por aquí, ya que el día de hoy estuve checando todos los comentarios de este canal y eso, y les estoy respondiendo algunas preguntas que me han hecho. Son bastantes, ya que tenía mucho tiempo que no entraba a este canal, mis amores. Entonces el día de hoy he estado checando sus comentarios, he visto comentarios de que no encuentran el nuevo canal. Y nada, mis amores, voy a hacer lo mejor. Voy a tratar de retomar de nuevo este canal y subirles videos. Espero que no me den más problemas como estuvo pasando hace un tiempo atrás, mis amores. Y nada, hermosas, solo quería contarles eso, saber cómo están. Quería que supieran que estoy bien, mi bebé está bien, mi esposo está bien, estamos todos bien, gracias a Dios. Por cierto, les cuento que ya mi bebé dentro de 8 días estará cumpliendo su primer añito, mis amores. Sí, estamos muy contentos, muy felices, muy ansiosos. Y también a la vez me siento un poco triste, ya que el tiempo está pasando súper rápido, mi bebé está creciendo muy rápido. Y aunque crezca, por más grande que esté, siempre va a ser mi bebé, mis amores. Siempre va a ser la luz de mis ojos. Y nada, mis amores, la verdad que no sé qué decirle, mis amores. Pero sí, ya mi bebé va a estar cumpliendo su primer añito. Y está súper grande, es bastante inteligente, mis amores, sabe muchísimas cosas. A veces él hace cosas que nosotros nos quedamos sorprendidos, pues son cosas que él a su edad no debería hacer y las hace, mis amores. Es bastante inteligente y eso es súper bueno, que a su edad sepa tantas cosas, mis amores. Eso nos alegra muchísimo. Y nada, voy a ver si el día de mañana o hoy mismo les grabo un video para subírselos aquí a este canal, mis amores. Y sé que me ausento mucho en los canales. Yo espero que me entiendan. La verdad, estos meses no han sido nada fácil, mis amores. Casi no... o sea, el tiempo que tengo para hacer las cosas, tengo que hacer todo súper rápido. Ustedes se deben de imaginar, mis amores, pero sí, discúlpenme, sé que me he ausentado bastante, pero quiero retomar de nuevo este canal porque veo que me ponen muchos comentarios bonitos, mis amores. Veo que quieren ver mis videos, me ponen que me extrañan mucho. Yo también las extraño muchísimo a ustedes, mis amores. Quería decirles también que en mi otro canal a veces se me complica subirles videos, ya que nuestro internet que tenemos en la casa es no es de 2 GB, creo, megabyte, no recuerdo bien, pero tarda bastante en subirse los videos. Ya si son un poquito largos, tarda bastante. Incluso anoche subí un video en el otro canal y me sorprendí porque no duró ni 1 hora para subirse. Claro, era un video corto, no era tan largo,
pero se subió súper rápido, entonces me quedé sorprendida y me di cuenta de que se subió tan rápido porque en el tiempo que lo empecé a subir no me salí de YouTube, estuve todo el tiempo viendo videos, entonces por esa razón se subió rápido. Entonces tendré que hacerlo así, mientras esté subiendo un video, dejar el teléfono adentro de YouTube, mis amores. Pero sí, le quería contar eso, mis amores. Y nada, hermosas, voy a retomar de nuevo, se los digo, este canal, si Dios me lo permite. Voy a sacar tiempo para ustedes en este y en el otro canal. Voy a tratar de subirles un día un video en el otro canal, un día en este, para así, ya que muchos de ustedes no me encuentran en el otro canal, aquí puedan disfrutar mis videos. Y si lo encuentran en el otro, vayan, apóyenme allá también, mis amores. Y nada, las quiero mucho, las adoro muchísimo, nunca lo olviden. Gracias a ustedes estoy aquí, gracias a su apoyo, gracias a sus lindos comentarios. Gracias, mis amores, inmensamente de todo corazón por todo su apoyo. Y nada, las quiero, las adoro muchísimo, les mando muchísimos besos, cuídense mucho, mis amores, y si Dios lo permite les voy a estar grabando un video, será hoy o mañana, para que ya haré lo posible de ver si lo hago hoy en la noche, para que ya el día de mañana se los pueda subir y lo puedan disfrutar. Les mando muchísimos besos, cuídense mucho y nos vemos en la próxima. Bye bye.